Pier en Marike sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt normaal. Is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Geheimen. Ut skoalle wei rinne Pier en Marike tegearre nei hûs. Ynienen begjint Marike te flústerjen. Hé, hé, Pier. Se sjocht om har hinne oft der gjin oaren binne dy't har hearre kinne. Hasto ek in geheim? In geheim? Sst, sst. Oh, in geheim. Oh, dat wit ik net. Mar as ik al in geheim hie, dan soe ik it net fertelle. Want dan is it gjin geheim mear. Ik ha al in geheim. Wat dan? Dat sis ik net. Ik ha ien echt geheim. Gjin ien mei it witte. Ik ek net? Nee, do ek net. Mar ik bin dyn freon. Dat witst. Kinst it my wol fertelle. Ik fertel it wier net fierder, dat beloof ik. Mar dan is it net langer myn geheim. Dan is it ús geheim. No en? Dat is toch ek leuk? Mar ik wol myn geheim graach geheim hâlde. Wêrom praatst der dan oer? Ik fyn it sa leuk om in geheim te hawwen. Spannend! Wat is dêr no spannend oan? Gjinien komt derachter, seist. Mar ik kin it dy wol sjen litte. Hoe dan? Kom mar mei! Marike nimt Pier mei nei har keammerke. Ut de kast hellet se in lyts houten kistke mei in slot derop. In hingslot. Se set it kistke foar Pier del op 'e flier. Dit is myn geheim. Dat kistke. Nee, wat deryn sit, dat is it geheim. En as ik der no hiel eefkes yn sjoch, ien sekonde mar. Mei dat? It sit op slot. Ik ha it fan ús pake krigen by it slot derby. Kinst dyn geheimen yn bewarje, sei er. No, dat doch ik dus. Flau. Wat no flau? Ik fyn it spannend. Flau dat ik net eefkes sjen mei. Mei ik it ris optille? Bêst. Ik hear it. Haha, ik kin dyn geheim hearre. Oh, dan kin ik it ek wol eefkes sjen. Krijsto in dropke. Hasto dropkes by dy? Nee, mar thús wol. Wachtsje mar, ik helje se wol op. Fiif minuten letter is Pier wer werom mei in pûde fol drop. Lekkere, dikke, swiete drop. Hy hat der sels al ien yn 'e mûle. Mm. Mm. Lekker, jong. Wolst ek ien? Jawol. Oké. Mar dan mei ik efkes sjen. Ien sekonde. Goed, mar net langer. Marike hellet in kaike út de bûse. Tada! En makket it slot los. Hiel eefkes hâldt se it deksel fan it kistke iepen en dan klapt se it gau wer ticht. Ik ha it sjoen. Neat bysûnders. It wie in beurske. Ja, ha ik ek fan pake krigen. Dêr sit it geheim yn. Wolst noch in dropke? Jawol. Mar dan mei ik efkes yn it beurske sjen. Oké, mar net langer as ien sekonde. Marike hellet it beurske út it kistke, docht it iepen en wer ticht. Ik seach in doaske. In lusifersdoaske. Is dat alles? Ja, want dêr sit myn geheim yn. Sjoch. Wolst noch in dropke? Dan mei ik yn it doaske sjen. No, goed dan, mar dan hiel fluch. Marike hellet it doaske út it beurske en skoot it ien kear iepen en ticht. Ik ha it wol sjoen, hear. Der siet papier yn. Ja, in tekening. Ik ha myn geheim tekene. Ast de tekening sjochst, witst wat myn geheim is. Spannend, hè? Bist der hast. Noch ien drop? Oké, dan helje ik de tekening derút. Ien, twa, trije. Sjen mar. Mar ik sjoch neat. Hy is útkommen. Ja, ik allinnich wit wat derop stie. Foar de sekerheid ha ik it wer útgomme. Oars hiesto it no ek witten en dan wie it gjin geheim mear. Hasto noch dropkes? Nee. Ik nim de lêste, want do dochst flau. En ik gean no ek nei hûs, want ik wie hjir neat oan. As Marieke jûns op bêd leit, komt har mem noch eefkes by har sitten. No, sjoch, ik ha hjir noch wat foar dy. Dit is hjir niis krekt troch de bus goaid, in, eh, in brief foar dy. Hé, in brief? Foar Marieke geheim. No, eh, wat stiet deryn? Ja, lês ris foar, ik bin sa benijd. Hallo Marieke. Dit is myn geheim. Ik ha it mei ûnsichtbere inkt skreaun, want oars bliuwt it net geheim. Hjir komt it. Is dat alles? No, en, en wêr is dat geheim dan? Der stiet hielendal neat. Jawol hear, mar dat, dat kinne wy net lêze. Dat is de ûnsichtbere inkt. Ja, no dêr begryp ik no hielendal neat fan. Wêr slacht dat no wer op? Ik begryp it wol. In geheim moat geheim bliuwe. Ik ha ek in geheim, mar dat fertel ik lekker net. Oan gjinien. Hm. It sil wol wer ien fan jim frjemde fratsen wêze. No, mar lekker sliepe. Lekker sliepe. Oant moarn. Oant moarn.